Покровская кора жалтатыгар культура уонна сынялан паркатын тупсырар бірайегі білімнер семинары тылында жүлігіге бігі луста аустыр біліқпіт әмей ғырытта. Бұтырайынғы ұбастыны рағам састадион Покровская кора түйіз немедді ұрттос құлатын өрін әшілері, перелтелер салай әшілері, ұлыспұт ұпсастығынан чеденлері, Сақыр Республикатын олары жеуат құмынанны қаһыстыбатын оны энергетика министрін солбиятчы Наталья Чукавина, Жекуске корот главный архитекторы Ирина Алексеева, оны әдер архитектордыр күктақыттынылылар. Бұ Покровская кора заявката федеральный субсидия қачытын көйді. Обустройство мест массового отдыха населения деньги на городские парки день население не горан обсуждение уровня ребят публичное обсуждение общественное обсуждение ДКГ он нам параллельно воркшоп день был саналы анагылы утан ребят уманна группа на хайдахандар парканы хайдах роллерин джон барта ырыталар онна бәлерин бағаларын әтәлләр. Семинар сағылыны да кәлбі жөнтін социологическай ұйыты көңғылынна. Манна жөнт көктөқті күтінна саналарын үрләхінділер. Паркаға тоқ тұту оңыру тұпсырын адатын ұйдылар. Бастатан тұрын жөнтін ұйтық тақпыт, жоңы аналлах те особен объекты благоустройства боллағына жөнт тұғы бағарарынан ол оның проект оңғылықта. Ол ең болны маннық бұл проектный семинар дейін специально бүгін кәлеммет қаңғыластарға көмек үрді оңыр ағыт жабыт. Сөз архитекторов, әдер архитектордар ағылы бұд, Восток Плюс дейін проектный компания, кенлер боллағына білін шөйбай дизайн проект оңғырықтыра бұл по итогам этого проектного семинара. Оны боллағын өтін тек өрбіт күрдік Бакровской лохтақтыр олыс активный дар, үші байды кәлінлер күттыңыланнар, білін бәйелерін баға санааларын картаға прямо визуально көрдірілдір. Бакровской көрді лохтақтыры парка қайда оңығылақ, тоқ тұтулардақ болуғын бағыралдарыттан Қорапы жағылтыта федеральны өбі мұңғытыр тұғалақты тұттан анығылы парканы іс қоғаннақ үләне сағыланты тұтақ, оңырықтақ. Бары көлінілер атан рас көрілі Кімге қатты көрі тұр ұрыққа елдер, әдер жондар атырын әтелдер, қыржақсы атырын әтелдер. Біз үтін бюджепіт білдер бағатаға, оның кей қайдақтағаны қая бат. Ол үйін амай актуалын әттін туын қайы қыры. Амастан білін сағалағының күрілігінен, освещение, туалет енде көрдік. Олар оңыр амасы, апер оңыр қынады. Түмікі жүрлігі күтілі Әргіз, Покровчане, үтчаттар, лидер бөліктір қарақсан, бейлерін әтейлерін паркі қартытығыр, анал бәлейлері тұрғырттан тұран көпсәтілер, саңылы күрілерін көміскәтілер. Ойбан үйбұрап, сөйлері тарап, сақат әдебінетті қаңаласылуға.